1909 bisini 12 March o Radha Kishore Manikya thwimani ulo bini bwsla Birendra Kishore Manikya Tripurani bubagra wngkha. 1909 bisini 25 November o kaisa panda khwlaimani bisingtwi Birendra Kishore Manikya bubagra machao achukkha. A pandao manjak phaikha British Viceroy tai Governor General ni wngwi East Bengal tai Assam ni Lieutenant Governor Lancelot tai Manipur ni bubagrano karwibo alka kwbangma mung gwnang adongrok. Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya no aphuru Yuvraj pod chongkha. Bubagra Birendra Kishore Manikya bubagra machao achukmani ulo Omaitya Sobha mungwi agini sason tai ain porishod no pal pal khe chapkha. Aro agi phuru khorokba adong tongmani abono bangrwi khorokchar khwlaijakha. A adongrok wngkha Rajkumar Nobodip Chandra Bahadur, Anando Chandra Gupta, Thakur Radha Mohan, Thakur Sarda Charan, Colonel Mohim Thakur, Ananga Mohan Saha, Dewan Bongo Chandra Bhattacharya tai Rajkumar Brojendra Kishore. Birendra Kishore Manikya wngkha a Omaitya Sobhani sobhapoti. Oro sathai kwlaio, Bubagra Bir Chandra Manikya bai Nobodip Chandra kwthalaiya wngwi Nobodip Chandra Kumilao tongwimani Birendra Kishore Manikya Nobodip Chandrano minister ni pod rwi agini kha hamya wnglaimano pok rwkha. Aboni sal kisa ulo Omaitya Sobhano swbaiwi State Council eba Sason Porishod swnamjakha 1915 bisio. Sijak nukjak borokno a State Council o thepai mana twi khwlaiwi a bisiono State Civil Service songchajakha. Abo tabuk TCS examination najakma hai. 1916 bisio Kuchuk Dorbar Nok Privy Council swnamjakha. Birendra Kishore Manikya hukbarno taibo kuchugo tisana bagwi Agartala o kaisa hukbarni swrwngma center khulokha. O molo silk industry eba khwtwng swnammani samungno kaham khe swrwngna bagwi Jugesh Chaudhary no Japan o rohorkha. Khwtwngrok swnammani abono taibo phuarna bagwi Kashipuro abono twi rwng swrwngwi manna bagwi kaisa rwngnok khulokha. Bubagra Birendra Kishore Manikya ni molo Tripura o kwbangma rwngnok khulokjakha. Norok a video no nukyakho hwnkhe o video nai mano. Tripura ni hao cha kaikhe hamnai jat da hamya jat, abono amjogwi nainani barja yapharkha Doctor A C Bhattacharya no. Doctor A C Bhattacharya Tripura ni kwbangma thaio ha no amjogwi naimani ulo Bubagra no Tripura ni hao cha kaikhe hamnai jat no hwnwi report rwkha. Aboni ulo Birendra Kishore Manikya bisi chisani bisingono bebagwi kaibrwichi eba 40 ta cha bagan khulokha. Aboni bisingo Tripura ni puila cha bagan wngkha Hirasora. Abo 1916 bisio swnamjakha. A cha bagan Hirasora Koilasohor amchaio kwlaio. Tripura hani minerals eba ha bisingni manwirokno bomo hai amjogwi naina bagwi khoroksa geologist thepajakha. Bini mung Ashok Bose. Phiyaba Ashok Bose atumsa thwima bai aboni mungsabo bwthai manliya. Tripura o ha bisingni thok naitukna bagwi 1916 bisio Burma Oil Company no license rwjakha. Birendra Kishore Manikya ni molo Bangla ni khoroknwi British Governor Lord Carmichael bai Lord Ronald se Agartala o phaikha. Borokni mungwi Agartala ni kaisa bridge eba yakhrai kotor ni bumung Carmichael Bridge tai kaisa lama ni bumung Ronaldsay Road hwnwi bumung narwkjakha. Agartala ni simi Bishalgarh phasingo thangmani lama Howrah River eba Sajra twima o Carmichael yakhrai kotor swnamjakha. Bubagra Birendra Kishore Manikya khoroksa bubagra wngmani logi logi khoroksa mung gwnang painter. Bini sak baithang swijak painting rok wngkha Sonnasi, Jhulon, Bongsi Badon abo hairok. Abono karwino bo rwchapmung rokbo swio. Bubagra Birendra Kishore Manikya bini langmao kwbangma rwngnok, sakhamnok, mwtainok, nok kotor, tongthainok abo hai kwbangma swnam langkha. Aboni bisingo kaisa sajak kuknai wngkha Pushpabanta Palace eba Kunjabon Prasad. Abono twiwi o channel o alka video swnamjak tongo. Norok abono nukyakho hwnkhe o video no nai mano. Birendra Kishore Manikya ni molo tai kaisa sajak kuknai wngkha Lal Mahal. Tabuk Agartala Town Hall tongma jagao kaisa naithothok nok kwchak swnamkha. Nokni colour kwchakni bagwi abono Lal Mahal mungwi sinijago. Lal Mahal no twiwibo o channel o alka video swnamjak tongo. Norok a video no nukyakho hwnkhe o video nai mano. Lal Mahal bai Pushpabanta Palace no karwibo Birendra Kishore Manikya ni molo Lakshmi Narayan Bari, Durga Bari, Umakanto Academy ganao Mohakaran eba Montri Office, Udaipur ni simi Sonamura lama, Agartala ni simi Bishalgarh lama, Birendra Nagar ni simi Udaipur lama, Sabroom ni simi Amlighat lama, jelkhana eba alongnok abo hai kwbangma swnam langkha. Twi torwi deramani bai ha kuwakmani yakni yakakna bagwi Saidra eba Howrah twima bai Khowai twimani twi kochokmani lama senani samungrok khwlaijakha. Bubagra Birendra Kishore Manikya Tripura hani phataro bo rangrok chubao. Aboni bisingo tongo Sorola Devini Sokhi Somiti, Lady Chelmsford ni bwrwi tai chwrai sebani Sorbo Bharatiyo Protisthan, Shanti Niketan abo hairok. Birendra Kishore Manikya ni molo bo Rabindranath Tagore bai Tripura ni Raj Poribar ni bisingo kwrwnglaijak tongo. 1913 bisio Rabindranath Tagore Nobel Prize sokat manmani koktwma manwi Maharaj Kumar Brojendra Kishore Debbarman ni chaitokmung bai tai Birendra Kishore Manikya ni support bai Agartala o kaisa congratulation program khwlaijakha. Birendra Kishore Manikya ni kobokmung bai Rabindranath Tagore 1919 bisio Agartala o phaiphikha. Rabindranath Tagore bebagwi waisini Tripura o phaikha. Aboni bisingo puila phaikha 1900 bisio. Jotoni sai paithak phaimani hinkhe 1926 bisio. Bubagra Birendra Kishore Manikya ni molo agi phuru British rok Bubagrani jaga Lushai Hills no dokhol khwlai namani abono haino hai Tripura o merge khwlai rwphidi hinwi British rokno kobok kha. Phiyaba British rok abono reject khwlai rwkha. Hill Tripura hwnwi swimani abono simi Tripura hwnwi swidi hwnwi gosimung rwkha 1920 bisio. Oro norokno muitu khlai rwthai kwlaio, Lushai Hill agi phuru Tripurani Bubagrani tongmani, abono British rok dokhol khlai nakha Bubagra Bir Chandra Manikya ni molo. Norok abono twi taibo kaham khe sai mana muchung khe o video nai mano. Abo hai kheno kaham hamyano mechenwi 1923 bisini 13 August o Bubagra Birendra Kishore Manikya ayang maisingo thangwi paikha. Thwiphuru bini umor bisi 40 eba 40 bosor. Tinini bagwi aswkno wngsinai, jotono no hambai.